En ese camino, en ese sentido, quiero Nos ta presente aki na Panama, na sede di Parlatino, aki na Panama. Dicon? Pasobra nos a bin tambe haci un cobertura awe ariba loke ta e bishita di nos parlamentarionan na Parlatino. Nan ta teniendo reunionnan, tin temanan di interes aparentemente cu a pone cu tin di nan cu a bin. Pero loke a capta nos atencion na momento cu nos a drenta, nos a topa tambe cu e parlamentario Otmar Oduber. Mas rike pasobra segun por a comprende e no mag biaha cu parlamento, no mag haci biahe di parlamento, pero e ta kinan. Awor mi ta puntra kico ta motibo di su presencia aki den e reunion. E lo drenta, nan lo laga e drenta, of coleganan lo bisa no, e no mag biaha pasobra tin un ley pasa na Aruba cu ta stroba parlamentarionan di biaha pa cierto motibonan. Señor Oduber, con a bay? Bon dia. Bon dia, bon dia, Speed, danki pa e oportunidad, en berdad mi ta kere bo tambe ta un sorpresa pa mi pa mira abo guinana tambe, mi ta esey ta hopi bon si, ta mustra nan pa e transparencia cu tin y pa e trabounan cu ta worde haci tambe di Parlamento den exterior. Ta berdad, manera ta conoci Parlamento di Aruba y mi a bisa na diferente ocasion, mi ta kere un acto anticonstitucional totalmente, parlamentario no tin desigualdad entre tur parlamentario, sin embargo un represaya pa un decision cu tabatin den pasado cu un otro parlamentario tambe cu a wordo prohibi pa biaha, e tempo ey partido avp tabata contra, di repente awor aki pa conveniencia naturalmente nan ta na fabor di loke nan tabata contra e tempo ey, pasobra e tempo ey tabata trata di nan parlamentario y naturalmente awor aki ta sinti cu loke castiga Otmar Oduber pasobra Den un gobierno e tempo ei di mep cu por cu red, e miembronan di parlamento cu ta los di gobierno a tuma un decision di tal indole. Pa mi ta importante pa ta kinanan, motibo pasobra cu e reunion aki ta un reunion cu nos di fraccion di PPA, mi persona, a duna hopi importancia, e ta e tematica pa loke ta trata turismo y loke ta trata desaroyo pa loke ta trata nos medio ambiente. E dos comisionnan aki tur dos mi ta miembro di nan, tur dos mi a wordo aproba den Parlamento di Aruba pa forma parti di e comisionnan aki y tambe mi ta a wordo notifica door di Parlamento di Aruba mes na Parlatino cu mi persona ta forma parti di e di e comision aki y por lo tanto mi a tuma un decision cu riba mi mes sin cu esaki ta wordo cubri door di Parlamento di Aruba pa ta presente. Dikon e ta importante? Pasobra e tema aki ta e tema ku ta bai bira e punto di diskushon na Aruba pa loke ta trata e desaroyo di turismo ku ta nos pilar ekonómiko. Tur hende sa ku na Aruba na e momentonan aki nos ta sinti ku nos yega e punto ku nos no tin di sigui krese mas den kantidat. Tin hopi diskushon riba hotelnan ku ainda falta pa wòrdu konstruí, pero mas ku tur tambe atenshon ta hopi riba medio ambiente, kon nos ta bai preserbá medio ambiente, kon nos ta bai protehá nos flora, nos fauna. E parti di naturalesa di Aruba y manera bo sa Speed, den mi dos añanan cu mi tabata minister di medio ambiente na Aruba, nos a logra hopi e tempo ey, nos a bin cu e ley pa loke ta trata y mi ta kere esey ta bay ta un dje puntonan cu sigur ta bay wordo combersa cu coleganan kinan, e ley cu ta prohibi e uso di single use plastic, straw, foam box, tur e tipo di cosnan aki cu a haci un impacto y a haya un noticia hopi amplio algun aña pasa. E ley di a crea un marine park pa Aruba pa defende y cuida E parti aki marino na Aruba, e proteccion di dieseis areanan cu pa hopi aña, casi binticinco aña wordo discuti, a logra di wordo concretisa e tempo ey. Y mas principal tabata e hecho cu cierto momento henter e maneho cu a wordo hibra pa loke ta trata construccion y desaroyo na Aruba, nos a pone enfasis ariba loke ta trata build with nature, manera cu awor tin e aanvraag cu bo mester haci pa loke ta trata ora bo ta rosa tereno, tipo di cosnan asina kinan cu ta tene cuenta cu nos medio ambiente. Y pa mi naturalmente cu ocho aña tabata minister, despues dos aña minister di medio ambiente a logra tur e puntonan aki, ROPV cu despues di casi diescinco aña a keda implementa na Aruba y cu por cierto otro aña nos tin cu bay papia riba dje tambe si nos ta bay adapte si of no, pasobra cinco aña ta pasa, ta pone cu mi a haya hopi importante pa mira y como ta bisa intercambia cu coleganan riba tematica cu ta algo asina importante pa Aruba na e momentonan aki cu ta turismo den combinacion cu medio ambiente. Awor señor Oduber su nomber ta aparece den e lista di Parlatino? Con por prueba esey? Sí, sí, no, mi persona a registra tur cos for di Aruba, naturalmente mi a worde confirma, si no mi no ta kinanan, pa motibo atrobe mi ta bolbe bisa, e intento di loke Parlamento di Aruba haci ta anticonstitucional, mi ke men por ta nan lo ta gusta cu por ta cu mi ta kinanan, pero e realidad ta cu e propio Parlamento. na aprel resien un luna i mei pasá, despues di ku nan lo kier a prohibí mi di biaha, nan por prohibí mi di biaha riba kostia di parlamento, pero si mi ta bin personal i den e kaso aki a hasi esei pa motibu di importansia di e trabou ku mi tin ku hasi, mi ta representá PPA den parlamento di Aruba, mi ta representá pueblo di Aruba den parlamento di Aruba i esaki mi ta konsider'é parti di mi trabou. No djis pa keiro un rato pa un biahe, pero un tema asina importante, asina crucial pa nos pais. Y si, mi a worde registra normal, manera mi a bisa e carta e tempo ey a sali pa pa Parlatino, a mustra, a pone mi nomber den dje tambe cu mi ta miembro di Parlatino, y e no por ta otro. P'esey, p'esey e tempo mi tabata den reunion, mi a pidi cierto momento pa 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 e e e E desishon aki ku ami ta haya antikonstitushonal i mi ta sigur ku hopi hende mas pa nos manda e Raad van Advies. Gewoon manda e Raad van Advies pa nos haña un konseho riba dje i Parlamento a vota kontra, nan no ta kende ni p'esaki tuma lugar. I nos reglamento di orde ta papia hopi duidelijk. Reglamento di orde ta bisa ku ora bo desviá di kiko e reglamento di orde ta òf bo ke kambia, bo ke bin ku un tipo di maneho, pasobra no ta un lei esaki sa, esaki ta un maneho. E ta ni un maneho, e ta un desishon ku ku miembronan a tuma den parlamento. Bo mester hasi esaki den Staten. Staten ta e úniko ku bai. Staten no ta un komishon sentral. Staten ta kaminda ku kada, den reunion públiko, kada hende ta vota pa kiko nan ta kere, ku bo tin ku desviá. Den e kaso aki di bisa un parlamentario, bo sa kiko? No, bo no bo nos ta nos a bai di akuerdo, nos a vota pa bo ta den e komishon, nos a bai di akuerdo, nos a manda karta pa Parlatino, meskos ku EPCO. Mi ta mi ta ofisialmente miembro di EPCO, pero mi mag reuní na Aruba. Ku e hulandesnan, m'a reuní resientemente kaba ku e delegashon di di lidernan di frakshon ku tabata na Aruba, m'a reuní ku e e voorzitternan di Eerste Kamer, Tweede Kamer, pero bo ta manera un kos ku bo no mag di biaha. Anto mi ta haya esei bo sa nos a tuma e desishon dentro di partido i den frakshon ku nos a bisa ku si nos ta haya reunion importante, banda di esun djawe next ta ku nos ta bayendo Hulanda, nos ta kere ya kaba nos a sera relashon tambe ku basta Miembronan di Tweede Kamer, naturalmente konstelashon ta bai kambia awor, gobièrnu a kai, pero tòg ta importante den kuadro vooral di e Rijkswet i e relashon ku Hulanda ku nos ta bayendo komo frakshon di PPA futuro, den futuro. Señor Oduber, ta lo no ta huntu ku e koleganan ku Tei, bo lo ta independiente kinan? No, ami ta bai ta Aruba. Si, si koleganan, mi no weta nan ainda, por cierto, pasobra ami a yega apenas ayera tardi. Nan a bula un dia prome, pasobra eigenlijk e reunionnan a cuminsa for di ayera, pero e parti sesionnan importante cu ami ta haya interesante ta awe cu mañan. Y aki rato mi lo cuminda nan, claro, y mi ta kier na final di dia nos ta pafo di Aruba, ta Aruba nos ta representa y atrobe esaki ta trabou di un parlamentario y esey ta loke mi a bin haci. Awor señor Odiberto na altura si den e proceso cu tur e reglanan aki cu parlamentarionan cu por tabata sospechoso of ta sospechoso no mag di biaha, tin parlamentario cu tabata sospechoso cu a biaha? Wak, wak si, atrobe laga mi cuminsa cu bisa Speed, e diferencia grandi ta Otmar a bai un huicio caminda cu un huez a bisa cu mi tin e derecho y a duna un veredicto cu mi por ta den parlamento. Dus no por ta asina cu otro hende ta Tuma e desishon di hues aki ku klaramente nan a korigí tambe den e kaso aki un desishon ku e hues a tuma anteriormente den e sentensia di mi pa mustra ku mi por partisipá den elekshon, ku mi por ta miembro di parlamento, tur kos konforme nos regla, nos leinan, pa motibu ku e parti ku a keda pendiente den e kaso ta masha mínimo kompará ku tur e fantasianan ku nan a purba inventá rònt di mi. Kimen hopi duidelijk, korte mes. Ta bisa den e korekshon riba e sentensia ku nan a hasi ku Otmar Oduber por partisipá, mi por partisipá na elekshon, mi por ta den parlamento. Kontrario, den pasado tabata tin menes parlamentarionan ku tabata sospechoso ku sierto momento a wòrdu kondená den e kaso i kontrario na ami ku nan no por a partisipá por ehèmpel na elekshonnan. Esei ta hasi ku bo no por ta miembro di parlamento, esei outomátikamente ora bèrdat pa nan e porta ta sera konforme lei, konforme e kondishonnan ku tin pa bo ta un miembro di parlamento. Pero tambe nos sa di propio miembronan di parlamento, den e caso aki señora Marisol Lopez Tromp, cu a pasa den parlamento e regla pa un sospechoso supuestamente no por biaha, cuatro luna despues e mes a bira un sospechoso durante dos aña y nunca a notifica parlamento dje esaki a biaha tur e dos aña y despues nos a achteraf pueblo bin haya sa esaki. Anto mi ta kere atrobe esaki ta cuestion di mentalidad y atrobe bo no por prohibi, mi no ta kere ta corecto e decision cu a wordo tuma e tempo ey tampoco, apesar mi ta wordo acusa cu si pero ta bo mes partido, partido por a bin cu e decision aki hunto cu partido mep, wak ami si ta keda wak cu e rol di parlamento y gobierno. ta diferente. E tempo ei m'a baha for di como minister na dia seis di december. E decision ke wòrdu tumá na final di november, ke mi un par di dia promé ku m'a baha. Kere mi ku si mi tabata na altura ku e decision ei ku nan lo a tuma, mi no lo a bai di akuerdo kuné, apesar di ku parlamento por disidí pa nan mes kiko nan kier hasi, pero e ta algu ku ta totalmente antikonstitushonal. Pueblo ta skohe un parlamentario pa represent'é den parlamento. Bo no por pone kondishonnan na su trabou di kiko e mag, kiko e no mag. Esei ta reglá den nos konstitushon, ta reglá den nos reglamento di orde, ta reglá den lei kiko ta e debernan, responsabilidatnan, pero tambe obligashonnan di un miembro di parlamento. Danki. Ta palabranan di Otmar Oduber, miembro di Parlamento, fraccion di PPA den Parlamento. Nos ta aki pa reunionnan cu ta tumando lugar aki na Parlatino, 24 ora a bin cubri esaki y awe nos a bin y topa net cu e prome hende cu nos a topa akinan awe ta Otmar Oduber cu ta un e parlamentario cu nan ta bisa cu no mag biaha cu Parlamento di Aruba, pero den e caso aki ta bisa cu el a bin ariba su mes. Patrick nos ta keda pendiente pa mas informacion aki for di Parlatino na e sede oficial na Panama.